Sacho ngethamba zithotho zisabhava sacho ndathi sathunga siyadubuleka ungene Eli ligqala lomsasazi USiphiwo Magoda waqala ukusasaza ngonyaka 1982 kwiRadio Transkei ngelo xesha kwaye usaqhubekeka. LukaMagoda uphinde wathi ufunde lukhulu kumagqala osasazo afana nenkonde uthi yomcinga kunye noOxlimaya. Ndikhumbula simane sibizwa ziinkokheli njengo Chief George Mathanzima seseMthatha. Ubuzwe nje uba hey man ezandaba ubuzifunda ebusuku ecabakhanga zithandeke uzithatha phi. USiphiwo Magoda ngumsasazi wenkqubo uMxholo kwijelo sasazo uMhlobo Wenene FM. Inkunzi kukuba ube intatheli ethobekileyo, intatheli ezilungiselelayo. Nabanye abasasazi bamqhwabele izandla ngegalelo lakhe. Indlela abawulungiselela ngayo umsebenzi, indlela abaluhloniphe ngayo ulwimi. Eli qalo sasazo liza kuphinda lifumane iwonga iHall of Fame kwinyanga ezayo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Ngoku masicaphula abantu kwikhasi lethu leWhatsApp betyibele eli qela lomsasazi. Siyabulela kakhulu kuba le ndlela uyiqale kwakude kudala wazosigqibezela ke ngoku xa sekuphethe nathi si-military government yaseTranskei. I-contribution yakhe nabanye yabangela into yoba abantu babeseTranskei babe well informed. Yiyo le nto kungazange kwa-destroyers properties kubekho i-violence. Kumfanele into yobana ezakhe iintyatyambo azinikwe khona ukuze azibambe ngesandla azinukise. Asibonge kakhulu kuMhlobo Wenene ukuthi ukwazi ukuthi umgcine isikhathi eside kangaka. Ngicabanga ukuthi nedili azolenza lizoba lihle kakhulu, abantu bazofika bazombungaza. Mininzi iminyaka esebenzileyo esebenzela uluntu esasaza ezinikele engalali ebusuku encabe ubuthongo nosapho lwakhe. USiphiwo Magoda ndikhule ndimamela kakhulu kwiRadio Transkei, the station with a difference. Bekunye phaya no Big Apple umbulelo ngewu phaya ngemihla yakudala bahamba bazojoyina iRadio Xhosa. Ufakathi uDlamini uLamyeni unxibe noboya. Awu madoda ndikude ngasithi kanti bendikhona kulo ngxikela ngumakhwekhwetha lowo. Xa uthetha ngobhuti Magoda uthetha ngesisele senyathi kwezosasazo. Ndimkhumbula esasaza kwiRadio Transkei ngethuba ndisemncinci.